Greet your neighbor and say, neighbor. Welcome to the house of the Lord. So that next week keyboard can't find background music in Janyana. Namhlanje ngifuna teacher a new series. Ngokuzithoba ndicela uxolo ngokufika kade. Amen. Abantu nizokhonza. Ngoba I have a word for you. Uzobatholwani bakuzokhonza namatholwani. Uthi xa iphendula. Matthew chapter 10 verse 1. Mamondini umfundele esiXhoseni. Jesus called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out impure spirits and to heal every disease and sickness. Only the second Mike after 20. Don't forget. Matthew chapter 10 verse 1. You may be seated in the presence of the Lord. Waza wababizela kuye abafundi bakhe abalishumi elinababili. Abafundi babani? Bakhe. And he gave them authority to drive out impure spirits and to heal every disease and sickness. Wabanika igunya komoya abangcolileyo ukuze babakhuphe nelokuphilisa izifo nezikhuhlane zonke. Wabanika ntoni? Igunya lokuphilisa. Hallelujah. Amen. Family, njengohleli apho awumuntu nje. Amen. Unegunya. Jesus. Uphethe impendulo yabantu belali yakho. Amen. Ithi iBhayibhile uYesu wathi kugcwele mama. Jesus. Wakhetha abakhe. Wababiza, that is called a calling. Amen. Umenyulwa phakathi kwabantu abathandayo uThixo athi uyondisebenzela i-calling leyo. Amen. So kunabantu apha emhlabeni abanobizo. Jesus. Abanikiweyo igunya. Amen. Lokukhupha imimoya emidaka. Jesus. Baphilise abagulayo. Hallelujah. Now into efuna sibambe singakayi kude ngoba i-series yethu it's about the 9 gifts of the Holy Spirit. Z9. Jesus. Uthi umoya engcwele xa ubhaptiza aze iqhakazela zizipho ezibaxwaneni bakhe abathandayo. Hallelujah. Ezi zipho kuba zi-abilities ezi-supernatural ezikuncedayo ukwazi ukwenza umsebenzi wenkosi. Amen. Amen, Dad. Uthi ke ngoku wakhetha abayi-10 abayi-12. Hallelujah. Amen. Wabanika akazange athi yisebenzele. Hallelujah. Ngoba uze ilesisipho ufanele uyiphiwe. Hallelujah. Wabapha igunya. Hallelujah. Amen. Lokukhulula abantu emadimoni. Hallelujah. Lokuphilisa abagulayo. Ya verse 7. Wagqibe wabathuma. Wathi esisipho ke akusisi uyoshumayela esipilini. Jesus. Kodwa ndifuna uhambe ugcwale ilali. Hallelujah. Ubaxelele ubukumkani bathixo bufiki. Jesus. Alebuza basizokwazi kanjani babufikile usebenzise ke esizipho ubaphilise egameni likaYesu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah.
Ifunde na verse 7. Jesus. Verse 7. Yes. Ekuhambeni kwenu ke Uthi ningahlali endaweni eyi-1. Amen. Ngoba nifumene umoya ongcwele. Nafumana igunya. Lokuhamba ninceda abantu bam. Uthi ke ekuhambeni kwenu ndiyalithu. Amen. Ndiyaliyala ningavali umlomo kwifamily. Amen. Xa ufika emcimbini besosa inyama besela utywala baxele bukumkani bufike. Hallelujah. Uthi wethatha uphathwa ngamathambo kodwa yiza ubonise amandla kaYesu. Hallelujah, Uthi Jesus. baphilise uhlambe ileprosi agqiba athi ungapheli lapho uvusa abafileyo. Jesus. Hallelujah. So umoya ingcwele xa ifika emntwini umnika i-assignment. Amen. Agqiba amnike i-tools ze-assignment ekuthiwa sisipho. Amen. Awusoze ukwazi ukumseva uThixo to your full ability until wazi isipho samoya ingcwele akunike sona. Jesus. Ngoba siso ozohamba uconfirma imessage yakho yobukumkani. Hallelujah. Uzoshumayela ukuthi ubukumkani bufikile. Bona babone ngegift. Uba lento yakho ngeyamanyana. Amen. Jesus. Verse 7. Uthi siyaphuma khawulezisele mntana. Ekuhambeni kwenu ke vakalisani nisithi ubukumkani bamazulu busondele. Athi makhelwane ethi ndiva ungathi ndingahamba. Unento eshukumayo ngaphakathi ethi mandingathuli ngalo Yesu. Uthi ke xa suyifumene lo feeling ungasayicika. Hamba ke wenze kanjalo. Hallelujah. Amazwi owathethayo uthi ubukumkani bufikiwe. Hallelujah, Jesus. Philisani imilwelo. Uthi ke philisani imilwelo. Akathi thandazani imilwelo mayiphile. Uthi hambani nishumayele niphilise imilwelo khawuleza mntana. Amen, Jesus. Hlambululani abaneqhele. Uthi abane-skin problems bahlambeni. Jesus. Vusani abafileyo. Uthi nabafileyo bavuse. Ngantoni na? Ngalento endininike eqaleni igunya. Hallelujah. Jesus. Khuphani idimoni. Namkele ngesisa. Uthi freely ufumene mahala. Amen. So hamba uyithengisa into oyiphetheyo. Hallelujah. Hamba ubanike mahala ngokufumene ngesisa. Jesus. Uchaza i-concept ye-gift. Hallelujah. I-gift awuyonto ethengwayo uyayiphiwa. Hallelujah. Awuyiphelwa wena uyiphelwa abantu bathini. Amen. Uhamba ubanika ma. That's why ndisemsikisiki. Jesus. Uba ndihambe ndibaxelele ubukumkani bufike. Hallelujah, Jesus. Jesus. Into ayithethayo aqinise ngayo uSomandla i-1 esizofokusa kuyo namhlanje. Uthi niphilise zonke izigulo. Amen. Which means iBhayibhile iyasixelela singekambuzi ubuThixo unamandla aphilisa isigulo. Amen. I-gift ezothetha ngayo kwiveki yokuqala is the gift of healing. Z9. Amen. So Moses 10, and as this shumayela mthandazo wami bakuvele ekhona kuwe. Jesus. Ngoba esithetha ngayo iyashukuma ngaphakathi. Hallelujah. Uthi niphilise zonke. Which means uthi qinisekani Hallelujah. ubuThixo unamandla aphilisayo izigulo. Jesus. Ngiyandiva abazalwane. Amen. Ngoba uthi xa ithetha labantu bephume eEgypt uthi ke ningazenzi into benizenze eEgypt. Hallelujah. Now ndiyanithembisa uba ndizuninika izigulo zase-Egypt. Waqala wathi nibize uJehova Rafa, uThixo oniphilisayo. So into yokuqala from uyazi nge-gift of healing is that uThixo uphilisa zonke. Amen. Ngathani zawo zokhonza. Ukhona mina endlini. Amen. Jesus. uThixo wenza ntoni? Uphilisa zonke izigulo. So tata siyafuna ukuflowa kule nto ayithethayo. Jesus. Singaqala phi? Ndiyabulela nembuzini. Into yokuqala ofanele uyazi before uhambe uyosebenza ukuba isigulo singena kanjani emntwini. Jesus. Z3 indlela ezimajor zezigulo ebantwini sithetha i-gift of healing. Amen.
Nisenami labazalwane. Amen. Lo amen wakho beyathi uyenyusa. Hallelujah. Eyoqala indlela ewungena ngayo isiguli bazalwane is the fragility of the human body. Ubuthakathaka komzimba wakho. Amen. Genesis chapter 3 verse 1 dikhilele mntwanami. Uthi by the sweat of your brow you will eat your food and you will return to the ground, from it you are taken. Amen. As dust, and you will return to it, for you are dust. Amen. Uthi lo mzimba wakho noba nibahle manje. Noba kumnyama yagodola. Amen. Uthi nalo mzimba wakho omhle kangaka awufaka imakeup okamayo uthi kodwa luthu. Amen. Uthi ngemini uzophinde ethulwini ngoba lento ibuthakathaka. Hallelujah. Jesus. So abanye abantu babona besiza kuwe uman of God befuna umthandazo ba isource yesigulo ubuthakathaka bomzimba. Jesus. Uyakwazi ukugula mama ngokuguga nje. Hallelujah. Akukho demon awuthakathwanga because i-aging yi-process ye-decay. The more umuntu ekhula eguga uqala uhlutshwa ngamathambo, uhlutshwa ngamehlo ngoba lento ibuthakathaka. Abanye baguliswa zi-unhealthy lifestyles. Uba uzotya isoda, atye iswekile, atye ityuwa, atye i-oil, acinga uzoba right. Hallelujah. So into ayityayo iyambulala ngoba utya ityuwa lonke ixesha. Uyamafutha ngesekile agule engathakathanga. Amen. But enqaba awusigcinanga kuthiwa umzimba wakho yitempile kaMoya. Jesus. Nandiva labazalwane. Amen. Abanye baguliswa unga-exercise. Uvuka off ifone, uvukula ebhedini. Ndithe nabenze example uba xa uye wabane umoshakala imilenze yakho uhamba esibhedlela uba nenurse emani zokuguqula. Ngokuba nezilonda zokulala ngecaleni wakhe. Which means i-movement lena is good for you. Because if uyakwazi uba nesilonda ungashukumi, it means xa unga-exercise uyasilimaza. Amen. Ayithetha exercise doeth good. Jesus. Amen. We actually teach some good, but in exercise and righteousness is a greater benefit. Uthi kulungile uba likhoreni active. Amen. That's why ndithanda xa nise we-open S. Ingaphela amandla lizofuza. Amen. Qhubekani nisebenzele uYesu. Qhuqani nilusikisiyeze libe ncinci. Rhuqa yewuqala ukulanda abantu esitratweni. Qala ngaba ozalwa nabo. Uqale ngalo sisa sebenza kwakho. Uqale ubanyanzele ngoba ithi iBhayibhile imisogweba nengilosi. Hallelujah. Yoba mhlungu uba uhlale exa Yesu ugweba umama wakho uthi Yesu ogweba. Jesus. So olusindiso mabungaliwe awungabinile lakho wedwa, khathala ngomyeni wakho. Hallelujah. Khathala ngomzala wakho, awenze ugcwala bandla, ugcwalisa imiphefumulo ezulwini. Abantwana bakho mabanyatha ukhula siyazelwa. Hallelujah. Ufosta yecawe ngoba lo muntu uzochaba ngenyimini. And you have the right nokuba hamba kangegunya. Hallelujah. Kodwa lihlazo femele basasisesitratweni abantu abethu bangazi ecaweni. Amen. Osisi bethu abazi into ngalo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. So abantu abagulayo ababo bonke abanamadimoni ubuthakathaka bomzimba. Amen. Eyesibini into eyenza ndifuna nithathe notes ngoba nizosebenza ule gift of healing. Amen. Eyesibini into eyenza isigulo sisono. Ananjaba ngoba ungamzonda uthi ndiyalishiya ibandla sokuxelela. Isono opens a door to sickness. Amen. Andithethela ukugweba abazalwane. Hallelujah. Izebafela isiguquki. Jesus. Uthi xa ithetha ku1 Corinthians chapter 6 verse 18, flee from sexual immorality, all other sins a person commits outside his body, but whoever sins sexually sins against his body. Uthi ungasenza zonke izono. Amen. Kodwa sokuthulula ngaphandle. Jesus. Uthi esontansi ukulala nomuntu ungatshatanga uzogula. Amen. Uthi it attacks your body. Uthi ke ngoku lena idinga fasting. Hallelujah.
ayidingi uzenze ngcwele, idinga umuntu obalekayo. Ufane noJoseph. Hallelujah, Jesus. Uthi run away, don't pray it away. Suya kulathatha umazwi kune weakness yakhe, mbaleke ngoba uthi esini isono sigulisa umzimba. Amen. So abanye abantu basa begula bedinga uncedo ngoba bamasaji zone. Zivule, ufune STD, une depressions, zonke izinto zivule lesi sono. Amen. Ngiyandiva na. Hallelujah. Uphela kwesono bazalwane uthi xa ithetha amadimoni uthi wagxotha. Jesus. Xa ithetha ukuthi isiphilisi kodwa uthi esisoqansi baleka. Hallelujah. Awukho man of God, awukho woman of God, awuyothandaza emzini womfana wedwa, awuyi uphephethe anointing wonke uzothandaza nawe brother. Uthi esina siyabaleka. Glory to Jesus. Amen. Because once ungene kuso, it you become one. Amen. Into zako wabo, amashoko wabo ayakulandela. Hallelujah. Ngoba niyalala nobabi. That's why ufabantu besenziwa i-breaking of soul ties. Hallelujah. Athi sechatile bebizwa ngamadoda awayilele naye udala kwamoya. Ngoba every time ulala nomuntu it becomes one. Jesus. Uba baqashwa nawe ulandela lonto kodwa usathandani naye. Jesus. That's why kulungile use-anointing. Amen. Awuthi uhleli phansi besisuke izinto. Hallelujah. Ungabekwa nesandla uthi ayibekwe kubhora ecaweni kanti ingelosi bezimane ziqathula isoltayi ziwadibana nobani ngenye imini yasuka letho uthi uyazibona ufree. Uzobe uphuma ngaphandle uzokukhaphukhapha ngoba Hallelujah. udle lapho uyasekela. Jesus. So number 1 ekugulisa abantu Hallelujah. umzimba nje Amen. uthakathaka ngoba vane sihamba sobaphilisa kanjani. Ngeke uphilise into ongayazi bingena kanjani. So awuzuthi come out emntwini otya wrong. Jesus. So ubudeko ukhupha uSathane come out Satan kodwa lo muntu utya wrong. Amen. Uki comic yetyuwa useli oil ukiswekile. Hallelujah basebenzi. Amen. So this is making us balanced ministers. Amen. Xa iguliswa yesithathu into i-attack of the enemy. Amen. Eyoqala uthakathaka, eyesibini sisono, eyokugqibela attack. Jesus. uSathane akuhlasele mntana. Luke 13 verse 16 uthi, then should not this woman, a daughter of Abraham, whom Satan has kept bound, ukhona Luke 13 verse 16, bound for 18 years, be set free on the day of the Sabbath. Mfundela. Loke eyintombi kaAbraham. uYesu ke lona thethayo. Amen. Ufika phela bafundisa intshelo ezide. Kodwa Jesus. le mandate yoba ndishumayele ikingdom ndiphilise everywhere udibana noYesu. Hallelujah. I-healing ne-salvation into eyi-one. Amen. Uthi aqolele izolo ukuphilisa umzimba. Uthi nathi masenze kanjalo. Uthi ushumayele uqhuba philisa. Enkophila namhlanje. Amen. Ngoba udibana nabafarisi babona le ntombazane igobile. Uthi Jesus. uYesu hayi akaguganga lo muntu awokuthatha komzimba. Hallelujah. Sayimtshela intombazane. Uthi hayi ayiphili wrong ayikekeza ayinasono le ntombazane. Uthi kodwa ibotshwe nguSathane for 18 years. Hallelujah. Inesifongo kodwa uthi uYesu lena nguSathane. Amen. Yakwazi ukufika kwifamily wonke umuntu une-HIV. Uthi babona abantu bamthanda uYesu baphila right kodwa uSathane uyayi-attack le family. Jesus. So there are things, maybe with finances, maybe ebomini bakho eziyadingi i-advice uba itya right. Hallelujah. Ezidingi uba come out in the name of Jesus. Jesus. Umxelele Amen. uSathane suka ebantwaneni bakho. Amen. Because it is an attack. Uthi ubotshiwe ifunde emnazana. Jesus. Loke eyintombi kaAbraham nje ayibophileyo uSathane. Usendisiwe usecawe ntombi Abraham. Kodwa uthi ubotshwe ngubani abazalwane? Kodwa in the natural abantu babona isigulo. Jesus. Babona isifongo. Kodwa uYesu yena uthi ubotshwe ngubani? uSathane. Amen. Ufuna ngani? Loke eyintombi kaAbraham nje ayibophileyo uSathane. Yes. Khangela leminyaka ilishumi-elinesibhozo. Uthi for 18 years ayikhathali le ndoda. Idinga intambiso igqodo. Hallelujah. Iwesi xa uyimasaja umamsithi hayi sisigulo sasekhaya.
hayi thina ekhaya sine-anger, hayi thina ekhaya sihlala emtshadweni asiqhelwa thina. Nizohlala nodimoni angivumeli uba wonwabe ngoba uyalimasaje. Amen. Phela ihleli 18 years kwentombazana. Yathi yadinga udonga uba hayi mana udalwanga kanje, awusosidalwa usathane kuphi. Kunesifesi sinyamezelayo beva masithi come out. Amen. Jesus. But dinga intambiso, Jesus. dinga ikhulu. Kuthiwa wasinika Hallelujah. igunya phezu kwenyoka nonomadudwana nawo onke amandla. Jesus. Awudingi ule nto umfundisi yizo-equip baphayilalini yakho mawuziteksi egcweleyo ngabantu abancedwa nguwe usoshumayela kukunkani. Hallelujah. Hayi ubakhusele ushumayela kukunkani. Hallelujah. uyesu uvukile. Jesus. Bathi kanjani uthi zanibeka izandla Hallelujah. xa ndishumayela letrigarishi. So funda mntanami sigqithe. Ubengamele ukukhululwa na kulo mababophe ngomhla Le wesibili. sentence yokugqibela ke indixelela uba uThixo uyafuna siphile. Amen. So sesiya understand uba singena kanjani. Amen. But ndiyalixelela abantu abanoba sesiphi noba kukuguga omzimba Amen. noba sisono somntu esorepenta noba ngusathane uthiwaphilisa zonke. Amen. Si-analyze le nto uba si-understand i-approach kodwa the end result is the same. Abaphile bonke noba likhehlekazi uthi ayithetha uMoses ndimdala ngobhatha amehlo wam. Hallelujah, Jesus. Zaqinile ngoba awunyanzelekanga uguge nesigulo. Hallelujah, Amen. Nyanyiva nabazalwane. Hallelujah. So noba uguliswa yintoni owethu umsebenzi waphila. Jesus. Ngathi bandiva. Hallelujah. Ukhona apha kwi-keyboard. Awukhangela izinto ezi-excuse bathandazela into. Ukhangela ezi-approach. Because xa egula genuinely kusisigulo you release healing. But only demon ungakhupha healing uncame awuzuphila mntu. That's why nani basela asiswe clutches ezimbili. Uba zange ndithi be healed kuye njengabanye. Yathi phuma yathi ndikumakhwela nowakhe. Yathi kudala ndimbophile. So ayonto ke healing but our approach is be healed. Uthi come out ibone into aphila umuntu. Amen. Ngiyafunda nabazalwane. Amen. Enye into isibambe sesicinga uba iyasetyenziswa kanti yaba sisipho ngafunhle phansi mamundini. Amen. Mhla wakhazula emqobo uYesu. Funda 1 Peter chapter 2 verse 24. Into kwasesenza sikwazi uba sihambe siphilisa nabani nyana is that le nto yabhatalelwa. Amen. And if yabhatalelwa siphuma isisipho ngoku. Amen. Akadingi uba isebenzele lo mntu umthandazelayo isisipho samahala ngoba ngemivimbo kaYesu saphiliswa. Jesus. So uyamkela kanjani divine healing the same way wamkela ukholelo kwezono. Hallelujah. Uyuthi Nkosi ndiyakholwa ndifela ndiyakwamkela ukhona usindisiwe. Same way ndiyakholwa wakhazula umqobo ndiphilile. Easy like that. Siye sifuna ukumncenga kanti ayisetyenziswe ayo reward. Amen. Jesus. Isisipho esabhatalelwayo. Amen. Sikhona ministers abendlini abantu abazohamba indima lo yesidima melele indipho. Amen. So awuyi unedyudyu xa uyothandazela umuntu uzophila na uyomnika into esibhatalele. Hallelujah. Awuyoyicela sukuthi hamba niphilise. Jesus. Umphilisi kuJehova Rafa but uthi ningabantu abami nizokwenza njengodate. Jesus. Ihambe iphilisa njengam uthi hambani usinika i-black check uthi noma udibana nabani na philisi but you must know ndayibhatalela le nto ubanika mali. Hallelujah. Baba unika 1000 ithathe le 1000 ungabonika abantu awuzukumincile uzobanika ngoba yintona. I-healing siphiwe ngemivimbo kaYesu. Hallelujah. Funda Jesus. ba 1 Peter chapter 2 verse 24. Khawuleza. 1 Peter chapter 2 verse 24 khawuleza. Verse 24. Uthi Owathi ngokwakhe uthethwa ngoYesu. Amen. Akusithi
iyangibusisa le ndawo. Amen. Umsebenzi wambelula. Jesus. Ezipholeni nje namhlanje siflowela kuprofessor anostress lula. Ngoba ndafunda uba ezi zinto it is finished. Uyatsho Yesu emqamleze uthi ugqikile. Amen. Dibana abazalwane belilele into athi ugqikile. Jesus. And Yesu uyakwazi ubabuza abantu. Iyamdengela. Wambuza uMoses. Wathi ulilela ntoni kumna? Wathi intoni esesandleni? Uyakwazi ukubuza iquestion enjalo. Usithi ndiphilise bethi unifunani? Amen. Awazi bangemivimbo sowaphiliswa. Amen. Uba uyithathe batsililela into yamahala. Ezimihleli kanje atmosphere of healing. Amen. Wangava beshukumayo but ingelosi zikhupha izinto because when you call funda ngalamphelezi. Owathi ngokwakhe Yes. izono zethu wazithwala. Wathini? So uba unomvanjethi bandonile, hey suthwala into esiyathwala. Amen. Ngithathula naye emnqamlezweni kuyishiye khonapho uthi ndiyahlambuluka ndiyaguquka ungabi sajonge emva njengomntwana kaLothi unkosikazi kaLothi. Jesus. Ungamane uyasijonga isono sakho bandihlala ukubona siyake. Hallelujah. Amen. Futhi ngizoqhubeka naso after church ndijonge ndithethane wayithwala suba sasithwalele. Ngishiye apha endlini uthi ndiphuma nditholele izono. Bakuthi Hallelujah. akuphelelwa ngapho ke ubuyayikholwa lezono ukuthi nangemivimbo yakhe. Jesus. Don't teach a gift of healing. Rising beings. By only divine healing, you are better. Amen. Full of that. Izono zethu wazithwala ngomzimba wakhe emthini. Jesus. Ukuze sithi sifile ngakwizono. Kakawuzivuthuluzi. Awuthi makhelwane bawuze nedemon lakwakho elingenza ingathi uyakhoza. Kunabantu abangena nomoya osindayo abasindi yonke. Kamkhwethu afike osetawani tika ukho. Makhelwane. Vuthulule sasela sibhlungu. Kawudukhulule. Phela izono bebosha iveni yonke owunzima abakuthi. Asibazi ukushumayela ngoba umincini. Hey! Hallelujah. Amen. Wasithwala izono zakho. Jesus. Yayayelo uhambe ngcwele. Hallelujah. Lula nje uyishiye. Jesus. Uyishiye. Noli uyitsho lento mina ngacinga example eroad. Udala babengenazo tissue boy lathi mifina ayahle. Asuka sinjalo. Sube ungengulila. Silahle ethe mifini isono uhambe noYesu. Amen. Niyayiva inthethayo na. Amen. Ubeka bana. Izono zethu wazithwala. Ngiyalithembisa ngothunzo omkhulu abantu bakho. Bese nibukele qhelana ungena ku social media nijonge izonke i-teachings zalapha ecaweni. Amen. Izono zethu wazithwala ngomzimba wakhe emthini. Oh siyabuleka. Ukuze sithi Kuba yangenziwa lento ubakhuselwa ngeyamshumayeza namhlanje. Hallelujah. Jesus. Ngezijikeleze ezogwini. Hallelujah. Sendikwazi ukuma njengoba ndathwalelwa ngenye imini izono. Hallelujah. So wena usadawuthayo basizoxolelwa izono. Hey ndiyazi mina. Jesus. Izali le ndoda ethiwa nguYesu siyaxolelwa. Hallelujah. Uzamencila hayi maybe asizoxolelwa hey uza kum. Amen. Saxolelwa izalo. Jesus. Hallelujah. Amen. Akuthi mate unkonto bakhusele siqolelwe izoxolelwa nawe. Jesus. Cha uyishiye Hallelujah. la nto manje ungayijoki manje ukhwaza xa uzondikoba uyishiye. Jesus. Ngoba kaloku you know the word of God is so full of love. Amen. If ungagcina nje izwi that is a prevention not a gift of peace. Amen. If ungagcina izwi uthi uyazigcina umthetho yami andizivumeli izono zase-Egypt izigulo zase-Egypt sihlale kuwe kunezinto ezingasondeliyo kuwe ungakathandazela ngoba ndiphile ngcwele athi uyeke utywala xa ubuyeka kunezinto osinda kuzo athi ungakexesi ungatshatanga uyasinda kulo xa uthi ungangena ebagxekini ungagcina nje izwi uphile ngcwele before sithethe ngokuphiliswa uyakwazi ukavoida ube nejoy ngoba uthi ukumkani baYehova it's joy in the Holy Ghost into yenza uqumbe kungoba ungaphili noYesu. Amen. So ungofika umuntu connected uvutha ufike wena ubanthatha Hallelujah. Beshusha iminenzi beshusha ngoba awukwazi ukuhlala nomoya ongcwele during the week
Jesus. Ngoba usebhizi. Hallelujah. Awuzange ulandele izwi. Amen. Atokube ishubu usikhulu. Awuthandaza ufundiswe nje. Ungalali umuntu ungathanda ungavumi ukuthi ndiyaxolisa dad. Dad yenza but not anymore. Amen. Uzobona amaphilisi aqhubhencipho. Ubona imali iphela. Ubona into zilunga because you are walking under a blessing. Yes. Usazi ezinye izinto zeziqalekiswe sizilanda ngokwethu. Yabaliva bazalwane. Amen. Uthi uthando nguYesu uyosilanda. Hallelujah. Uthi ndizokuthatha ndoda uyamazi uqhelela abaphansi uqhumisa impepho. Ngoku nawe ufana ufake ezonyongo ubutshathi lapho. Kanti iBhayibheli isixelele yathi you cannot be unequally yoked a believer. Sathetheni nenithandanayo. Uyiyeke lo ndoda uqhele into osenziweyo. Amen. Abakho perfect but iBhayibheli uqhele uhamba ngelizwi. Amen. Udala xa sisha abantu befuna ukubreak up emitshatweni. Ngoba umuntu akhanga amamela iBhayibheli waseqaleni wakhangela umuntu ongasindiswayo nxa bene six pack. Amen. Aliyansa. Amen. Ase ngoba ngempama akekho umuntu ozobane emkhusi baye uyibetha lento. Ukubanyana lidimoni lithi make. Amen. Hayi yahleka iPhilippines yokuthanda ulwasiswa uzoyiva. Nyayive ngithina abazalwane. Amen. Bakuvuma amamela iBhayibheli. Wakhangela onomoya engcwele. Uzobhakaza but sobanekholeshwa ngomoya engcwele. Amen. So before sithethe ngehealings, ukuphila right, we are protected. Amen. Amen. Khumbula yimi I was driving eJoburg. Dalahleka namba yeGPS, ndangena kwi-bridge underground. Ndabona manethe khona ilocation is dangerous. Amen. Ungathi khona neteksi phana amaphara, ndathi kuyafiwa kule ndawo. I understand that ezinye izinto okunye ukufa kuhamba ngelocation. Amen. Baba ungayanga pha ebhaleni bebegwaze ngemela. Baba uzilalela nefamily yakho ungeke ungene kule accident. But uhambe ebusuku into ongayazi udibane nengozi. So just live holy. Hallelujah. Amen. But namhlanje sithetha Amen. bayaphela ndithetha nje izangwe ehlabathini. Ugcwele isono ungayetshayane Angola nobaphi. Ugcwele ipoverty, then ugcwele sickness. And uThixo wadila naso ngoba isalvation egama lithi sozo salvation. It's a healing of your mind, your soul, your will, your emotions. Pray one end. Your body and your spirit. I still feel mamlezweni ayifele nomzimba wakho nomphefumulo wakho ube peace of mind. Jesus. So asishumayele gospel. Asishumayele nokuthi kuyaphilisa. Hallelujah. Are you happy? Amen. Ithukakela nawaze wamhle makhini. Waze wonke makhini. Xa unconywa unconywa tata sophikisa. Yamtela unconywa. Waze wamhle. Umhle namhlanje. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. So uyehova he cares about us. Amen. Ukuthobela imfundiso ezasecaweni. Amen. You are protecting yourself. Hallelujah. Bawuzofika uhlale nje ungena kwicover. Amen. Bese ubambe ebusuku befuna ukuthaphula ngikhumbula itestimony lomntwanami benibalisela kwagqathula uthi kwavela wena tata wababetha ngithi awunjinga umoya engcwele because uyawafika wahlala ngibekanga sandla but uthi uyehova ngowami Jesus. ubiyelwe ufana ke lapha unyathela endaweni eziqalekisiweyo zizokubanga into zakhona zithi bezoconsulta lo. Hallelujah. Ngoba ngasecaweni bephunyelwa yiphepho. Glory. Kubele verse sigqibe mntanami amyelidani. Ukuze sithi sifile ngakwizono. Siphilele ebulungiseni. Oh yes. Asife kaloku agqibe. Ilula lezono sonke siyayamke banathi yamkela uYesu ngaphama ngoku. But ngalondlela eyi-1 seyisentence nempiliso. Amen. Sipompa Nkosi bathi bengcwele mandiphile hayi sisipho. Amen. Yamkela nje baNkosi wandifela ngemivimbo yakho impiliso. Jesus. Funda lana. Siphilele ebulungiseni. Omivimbo yakhe. Omivimbo yakhe. What one? Naphila
Jesus. Can you hallelujah? Can you I love you, Jesus. I love you, Jesus. And what get home? But I need to tune in the laws of Azona, Zinway. Amen. What is on Nuna prophet, Pagati? And testimony relevant, but it's not Jingo. What I'm saying, and there's a temper led by Choyo. Amen. It's in the Oscar figure of Corneli. It can look Schmeier was in Solan Janitor. What in the Hanelum night? What on the lamp will Schmeier some to Dingilos? What have you, Peter? Every no fun and how, or the Yena color, people imagine PBS. Amen. When I was like, oh, PBS, so Peter, one PBS. Jesus. One Peter attack. Amen. So, Spanish Sagaga. Oh, the job so much like a chicken daughter. Anywhere away. Hallelujah. I am the pillar of the church. Amen. I'm saying it's understood as Nagas. Amen. Go to David, what had the Oscars word? But come on, what a tongue and the power of salvation. If you only do, there be Oscars word. Amen. And this is a man after my heart. Who tell a cat about when Sarah can't tell now? Who mama limpon when you find an army? When tells you the motion so the healing get injured. I want to see her get as the crutches. They won't eat decoration. Zit was about painting it. And we are food and peel. Hallelujah. Yeah, they'll tell you what I mean. Can you feel like it's a Jesus. we are swear from the message. And God cannot be limited. He is the healer. But if you vessel and the vessel like in touch is good in us and it. What is the vessel like in I will take us a piece guy before the fear we see possibilities. Amen. Go back to it against for some way. But you vessel take on the piece and I got him cool. Angapilisa ngalento, angapilisa ngeflora, somebody pilisa ngamathe nodaka, ungapilisa kanjani. Enginika zona is just to help you understand. Amen. Number one, if uyazi nomphelo sisovuthayo, umntwana wami ovuthayo, ubakho Satan owazisa ogqirha emhlabeni. Amen. Ogqirha babantu abakhethwa nguSomandla abadala. Amen. Babanika ingqondo babaye esikoleni for 7 years, babanika izandla bakujova ngazo. Nawo amehlo bakujonga ngawo asuka kuYehova. USathane azange wazisa ugqirha emhlabeni. Hallelujah. So uYehova uyakwazi ukusebenzisa his creation. Amen. Abagqirha i-natural medicine esibhedlela bakuphilisa. Ngoba nalamayeza bathi bayizindalo ayidakileyo ngokwakhe. Amen. So the first way God can heal you, kuba ube ne diagnosis uyokiyeza wagqirha. Amen. But asathethi ngesipho savezela nje, but kusenguthi. Hallelujah. But in danger, ufanele usoluku usazi kuba lo gqirha is a created being. Amen. So une limitations. So andifani ngene ndive. Khona ukhona ikhona phaya ngokuphisa labantwana HIV. Angaphinde kwesibhedlela ayothetha. Uthi nesizathu apho bazangibhotha ungabephilile. Ngoba uYehova akadimba usifike phansi kwengubo uzakuphilisa. If nyalo uphilile yikana amaphilisi uyakugqirha uthi lijonge uzothi uphilile. Amen. Hayi bawuyeka amaphilisi ukuthi hayi ngiphilile uzofa. Ngoba bayenza lento bengenakhono. Jesus. Abantu bazalwane. Amen. If you don't have faith for divine healing, ubeka noncedo akunikileyo ngogqirha. Hallelujah. Ude lukhulu ukholo lwakho. Amen. But awuthi ezogweni, athi lesitshisa ndibaxelele thatha ireni, igazi isikonike. Andithandaza iraba baba ngoba seyiprovide. Amen. So you must be balanced. Amayeza asesibhedlela asusathana. Amen. Nese kunakileyo ngumuntu odalwe nguThixo akho Satan wasisa inesi. Lo gqirha umnika 500. Uzonika 500 ecaweni. Nah. Amen. Hallelujah. And lucky utata wethu is a medical doctor. Amen. Hallelujah. Amen. Kata bamba limited. Kumbule bali sibani le professor yakhe specialize on kidneys. But yafa ngenxa ye kidney problem. Ngoba even though wayesazi yonke into engaziwa ngokuphilisa, ogqirha bayanyanga uThixo ophilisayo. Hallelujah.
wafa ebulawa yinto atitsha abantu ngayo. Jesus. Hallelujah. So ndizonika isitori seBhayibhileni engazange nasifunda but sizoninceda. So ndithe number 1 ngoba nithunywa uba niphilise abantu. Amen. Andifuna nibone indlela uThixo angaphilisa ngazo. Uyabasebenzisa ogqirha mntana. Amen. Thatha umntwana bayotofa uthi ukhulu ukhona. Nonwabile na. Amen. 2 Chronicles chapter 16 verse 12 to 13. Uthethwa yikumkani uAsa ke ngoba. The Bible says ukumkani uAsa wagula unyawo but abuzofa. Kodwa iBhayibhile wangaqhubeka usomandla. Wathemba ogqirha bakhe. Abafuna undiva. Yabona andifuna undimamela. Amen. Ndithe ogqirha balungile ba limited. Now ngiveze ibali lomuntu okhuzwayo nguThixo. Hey, mamabile. Amen. Antsibambe lo wami. Amen. Awufunde lwanami ngabe yathi babasela amabali. 2 Chronicles chapter 16 verse 12 to 13 yancedakala. Amen. Ufunda kancane. Amen. We will be a healthy church. Ngoba le mama siphile ngayo kuzophilisa abantu chapter 16. 2 Chronicles my daughter chapter 6. Let me read it for you. Chapter 16 verse 12 to 13. It says, in the 39th year of his reign, Asa was afflicted with a disease in his feet. Though his disease was severe, even his illness, he did not seek the Lord, but only trusted his physicians. Then though there is this came kakhulu. Oyavu pastor bakhosele sithi hayo gqabazi ngizosomandla. Wathi ngilahla usomandla. So themba is specialist zami. Amen. Ayehova uyakhalaza. Uthi nginqaba sebomba siyasiusiba isigulo sakhe still akazi uzoqoqela badicede Jesus. uthi wathemba yanikhusa ndithi bangabasebenzi abathi yaba nguThixo ophilisa. So xa uyakhathala utata wami khuleka dala it's fine. Utata ufuna umkelo Yesu. Bonqotha abantu ecala ufuna umkelo Yesu tata. Kawuze kwamkela senze ukuthi xa uhamba kusimamkela sondele kwamkela. Ungabi nenhloni naye Ufuna ukuthetha nawe. yima maqale kule ndawo yokwamkela uYesu wakufela izono zakho. Ngafuna ukuthethelele izono. Ndiyafuna. Siyafuna sihlanjwe ngegazi likaYesu. Ndiyafuna. Hayi ke kuYesu ndiphendulisa phambili tata samkela Yesu Amen. yangena insikelelo. Amen. Insimbi elishwa uthi ungamkela uYesu ufike ecaweni. Awuphinde emva kwami tata ngoba wena awunalishwa. Yithi Nkosi uYesu. Nkosi Yesu. Ukuva tata Nkosi uYesu. Nkosi Yesu. Ngingumoni. Ngumoni. Hayi, umuntu kanjani? Nkosi uYesu imatata asazo entertainana ngicela ukulandela kube licho ufuna uxolele sona ndithi la nene ndithetha siphele sihlekisana ngixesha Nkosi uYesu Nkosi Yesu. ndonile phambi kwamehlo akho Ngiyile phambi kwamehlo. ndiyakholwa uYesu Ngiyakholwa uYesu. wafela emlezweni efela izono zami kanti ke ndakholwa ndibuyile namhlanje endlini yakho Ngiyabuyela namhlanje. ndihlambe izono zami ndiyahlambuluka phambi kosobala mhlambe ngegazi kaYesu ndiyakholwa enhliziyweni ndiyavuma ngomlomo ubuyesu wafa wavuka melafileyo efela mna namhlanje ndiyamamkela njengenkosi uyinkosi nomsindisi obomi zami ozikusikelele Sobile ngihlala phansi ngithetha nawe xa uphuma iqaweta benzela xa uhalela ukuhamba uhambe unoYesu unoYesu Kodwa bengikhathala. masilinde kancane ndasiqhubeka sizothetha ngicediseni ashaza ahlala utata ngembeko sizoncokola tata unoYesu wena haleluya Amen. funda uChapter 16 verse 12 to 13 Verse 12. Ngomnyaka wamashumi amathathu khasa wabukumkani bakhe uthethwa ngenkumkani Amen. na inkumkani azukhetha ufunda boy wagqirha Jesus. wayenezitarika abantu abaphilisa yonke into Hallelujah. zamuveza bathi afaki trust kwi-natural medicine but kodwa ningayonyani nifuthe akuthanda wasela amaphilisi Amen. and ibhalansi efuna unika yona Amen. uthi utata xa ifake idrip empilo ubiza igama kaYesu anizogqirha abasinisweni basi naphayibhizana bakhona
odokotela khalala abanamabandla. So aba bantu baba Yesu abasusathana basisi uthi ngithofa isigaba ka Yesu. Hallelujah. Theka lo tata wethu ecaweni. Jesus. So suba nenhloni xa ubona hayi ngisanceda ukholo lwami. Hamba. Ngicele iphukuphi 500 yakho uncede. Jesus. Glory. Funda mamundima uhlekela wena ufundi. Ngomnyaka wamashumi amathathu anesithoba ubukumkani bakhe Khawuleza u-Asa mamundi ixesha liyashiya. wayesifa zinyawo Wayesifa egula zinyawo. Thetha iBhayibheli. iBhayibheli irrelevant. Wathini mntana? sada senyuka isifo sakhe Uthi kodwa ngeli xesha senyukayo akacinga ukukhona uthini. Unyamezela uthi ndinogqira. Awusayigisela iphilisi njengahanjisela iphilisi. Awucimba ngiyathatha ifasting inkosi ndincede umeke iphilisi. Hallelujah. Aphuku somanga lendoda iyadlala ayafa abagqirha asuka kuyo. Jesus. Uthiwa wangaqoqeli funda mntana. kananjalo esifeni sakhe akamquqelanga uYehova Wenza ntoni kodwa yena? waquqela amagqirha Amagqirha uthetha amagqirha abaphansi thetha i-physicians odokotela namhlanje. Amen. So akathi qhaphekela nogqirha but uthi honor God. Amen. But this man sikhona emhlabeni kwanyaza bavuma makazalwe lo muntu. Jesus. Amnika ingqondo, amnika izandla, amnika amehlo lendle bamamela ngayo yonke into awayenza for 7 years usomandla. Amen. Sisidalwa sakhe. Jesus. And umazi futhi u-limited. Ungenyusa ugqirha more than usomandla. Uthi usiko sithi inkosi njengoba ngiyala antibiotic ndiyathemba wona uzomphilisa. Hallelujah. Eyesibini indlela okuthiwa wafa qhubeka wafa yona nokuba umkhulu nqabe ethemba ugqirha umuntu usomandla. Amen. Eyesibini indlela yokuphilisa ufunda mntanami. verse 13 u-Asa walala koyise wafa ngomnyaka wamashumi omane Imagine xa ukhalaza usomandla ngibona different iBhayibheli. Inguthixo othi wangamquqeli uThixo. Amen. Imizwa ifuna umphilisa. Amen. Ekhethe kwazi usibalisela kanje. Imizwa yemlindele uzojika uAsa athi ndincede somandla. uAsa yena usathi obazonceda ugqirha. Hallelujah. So healing uyakwazi ukufumana through natural means. Hallelujah. Amen. Eyesibini indlela uyakwazi ukufumana wedwa ekamereni. Jesus. Ngoba nje ukuphilisa ukuthi ubusindisiwe nomoya engcwele ukwazi ukwenza into okuthiwa yi-prayer of faith eBhayibhelini zokuphilela. But still akabisisiso isipho samoya engcwele sempiliso enotitshazi. Zindlela zokuphila. Ufunde iBhayibheli, ufunde uMathewu, ufunde kuJohn yesophilisa esiqale vuso Lazarus, udele uthi ukholo lwakho. Ubukele ivideos, then uthandaza uthi inkosi ndiphilisa. Uyakwazi ukuphila luyani. Ungakhe uthandazela ndini. Jesus. Ngoba omthandazo awungomthandazo nje ngokholo. Amen. Umthandazo uphilisa. Umthandazo wokholo ophilisayo. Ukholo luza ngokuva indaba ezilungileyo. Nokholo futhi uyaqikwa ngokuva indaba ezindaka. Jesus. Uvuka esethi ngokufumana umsebenzi we-interview udibane nomuntu wathi aqashwa wabona lwekholo lakho. Lwehliswa yintoni ukufa. Ufana ke xa ufuna into ukuthi like healing. Uhlale eBhayibhelini ufunde, ucikithiwe, ufunde, ubabone bephilisa, ukhangele ivideos ze-healing. Then xa selonyukile because faith comes by hearing. Amen. Njengoba ndithetha nje kunento ekhulayo ukholo. Amen. Uthi xa usuthandaza umthandazo uwedwa mama. Uyakwazi ukuphilisa Yesu. Jesus. Kodwa asozinto zamoya. Jesus. Yonke into engiyikhilileyo namhlanje nginika ivesi enzela ubomi bakuphile ngevesi. Jesus. James chapter 5 verse 15. Uthi and the prayer offered by faith will make a sick person well. So uyakwazi ukuphilisa umuntu ngomthandazo wokholo. Amen. Usithandazele nje uwethu sindisiwe. But why ndizichazazela why ndifuna ungaphakama. Amen. Ngibini uzoxinga. Amen. Ngibe ukholo lwakho uzobuthakathaka. Fanele ukwazi uidentify ngumuntu onesipho senyini. Ngathi nami ndiyakwazi uzithandazela ayifani le nto. Hallelujah. Lo mthandazo wakho uyoba namandla ngoba une-faith ngelo xesha. Nophinde kuvele omnye umuntu ngomso ungenzeki kwanto ngoba kuhamba nge-faith. But onesipho i-office uyakwazi ukuflowa. Don't teacher, don't worry. Amen. Jesus. So zinaye namhlanje sithetha i-gift of healing. Amen. Iphile nami.
chapter 5 verse 15. Wenza kakuhle you're doing a good job, continue. Ungaphoswa nenye Sunday because it is isifunda uzocaca khona kuwe ifela. Amen. Maybe ungaba yi-one ole gift of healing namhlanje ezo-activated but abanye benu nishekele ine-faith for healing. Niyazithandaza niphile nani into elungileyo uzophila but it's not the gift. Amen. Niya-understandela tozamkuchazela yona. Sidinga omamundini the Lord the slower you go so kuhlanga ukuthi Verse 15. Wathi umthandazo wokholo. Not umthandazo. Dala sathandaza singaphili. Ngitsho nami lo. Amen. Ngikhumbula imibezise indodini eziphandla phambi kwabantu. Sekudala ukuphila abantu. Kululeke imilenze yakhumbula sitsala nemilenze kusaqala ilingane. Amen. Basi indodini eziphandla ngiyimika. Lo mini hayi shame. Ngikhwachuza. Ndimathi khangela ukholo hayi. Hallelujah. Kanti indoda igcwele iziphandla. Engaphakami ku-wheelchair. Daba wounded ixesha elide. But inkosi siphakamisile abaninzi ku-wheelchairs after that. Amen. Hallelujah. Amen. Akufanele ikhule iloleke ndibe njalo. Amen. So uyakwazi ukuthandaza without faith. Awuzufumana nto. Ithi xa ungena khona naxa ucela wisdom usho James. Uthi don't expect to receive anything from God. Ngathi ngayikhupha be-Spirit of Christ. Ukuze ecaweni ungayithembanga into ozoyamkela. Uthi unga-expect usogodwa ngomvuzo uzofumana. Uba ndithe uzongena imali wayidelela. Don't expect usho James ngoba uthi a double-minded person is unstable in all his ways. Amen. So uthi xa ufuna ubulumko cela ungangabazi uThixo uzokunika. Uthi and doubt not into zabamoya. Xa ucela into sudoubt. Don't come ucela healing ucela ndiyaku. Yiza uzibona uphilile. Amen. Uzofumana. Amen. I-doubt bazalwane is the opposite of faith. Usomandla usebenza ngokholo ayonto yabantu ayonto yayo magic le. Usomandla usebenza ngokholo. Ukholo lusebenza ne-doubt. Amen. So ufuna uqiniseke ngayo usomandla bakuzoyenza. Nokuyenza zivele zincede ke la vele ndiyenze belithi ixesha. Amen. Ndilwa ukhola uzofumanela yakho indlela. Amen. Ngabona baxa manje ndiba uzoyenza ngomso ndiyazilibasa. Amen. Vele xa ndicela uzonika somandla nokuyenza enye kodwa uzoyifumana. Jesus. Ndiyele philonto ndibe uShadrach noMeshach noAbednego. Bathi noba asincedanga kodwa sizokuba. Hallelujah. Yenza ntoni it's not that andifuni ngoku bantu ababe i-faith yangu andincedo lwam ukho bathi doubt. Iyayivuka ekseni ayiboni thake kusomandla wandifundile iBhayibhile. Jesus. oJeremiah abaprofeta wathatha 70 years bayenzeke lonto koDaniel. Amen. Wathetha uAbraham wathi ujonga isizwe sakhe wathatha 400 years bayenzeke lonto. So his prophet angasenza na next of next year wena gcina ukho. Amen. Amen. Ndiyabateacher abantu. Jesus. Abahla bathandekayo. Hallelujah. Abahlatshwe ngegama. Uhlatshwe ngegama. Thena ncome yanga uhlatshwe ngegazi. Amen. Oyendindolwabile. Hallelujah. Amen. Kodwa uzokhalaza umfundisi otheni manje sithi abazalwa libahle manje. Uthi listen to this. You will have when you pray believe you have received. Amen. Agobathi ungathi akasazi isilungu athi you will have whatsoever you pray for. Kodwa uthi yexesha uthandaza khona uyifumene agobathi kodwa awuyifumananga uzoyifumana. Kodwa uthi kodwa wena khona uyifumene ngosathandaza. Isenza njani lokho? Amen. Amen. So uthi ke ngo number 1 abantu baphiliswa bodika. Number 2 uyaphiliswa ngumthandazo wokholo. Uthi Nkosi ndincede. Ukholo wenu uzosiphilela udini umfundisi. That's why sineteacher sifuna ibe njalo. Jesus. Uphilisa abantu abakho ngomthandazo wokholo. Amen. Wazi uyesu umphilisi uthembe into zitithwayo ngemihla ubabeke izandla. Unfunda testimony sisela date nathi testimony. Amen. Eyesithathu indlela aphilisa ngayo ukubeka izandla ngomnumzalwane. Amen. Enyo ke kuthiwa luphawu loba singamakholwa. It's a sign. Ababili. Amen. The laying on of hands. Mark verse. Mark chapter 16 verse 17. So uthi uphethe sisibhobo udibane noTata uNdipha phandle. Uthi Tata uNdipha ubeka isandla. Uzokubeka
and God will confirm that we call on Father. Amen. It's a sign that you believe. These signs will follow those who believe. You say poison, ningafi. Nibambe inyoka singakibulala. Nibeke izandla baphile. Amen. Bakababi isipho semphiliso. Amen. Amen. Bathi abantu bazokwenza izinto zithi kuba yini ziyanceda zilungile. Amen. Akutho omnye bese libethile idibona phinde labuya kamqedile nenkolo nizosinda apha endlini kwethu. Ukwenza ntoni awuzokhonza amadimoni washiye phandle ungazosinda phinde uzokhonza apha awuziqumbela phela ngokuba mphethe futhi ujonge ebusweni ithi hey makhelwane sobalile thina empilokholini enkosi ithi ungasathi isono phaya ekhaya ezozokonwaba njengani. Awubona umuntu equmbile ecaweni yakhe babekhe isono iveki yonke that's why engawazi umncane sigcwele isifuba isono. Anjalo abantu abaguilt mangathi uyathanda uYehova ngathi besiphi oroso usuku. Yonwabani. Amen. There's joy in the house of God. Amen. Ukubeka izandla likholwa kuya encourage. Amen. Kuthiwa masithwaliswa nini abazalwane fanele sikhathalela nini. Hallelujah. Awuzimba ndithandazile but ayandiva kakuhle udidi ukuthi uthi mama khawuzongibeka isandla. Hallelujah. And Yehova yakwazi ukuphilisa obeke uzozandla ngoba engqina for his name's sake. Unezinye miracles batabam asenza for his name's sake. Amen. Asenze igama lakhe nxa kubiza igama kaYesu athi ndiyamphilisa nxa igama lakhe. Jesus. Ukuthi ezinye izimpawu ezilandela amakho if uyakholwa zizokulandela. Amen. Azophila. Nolwabile. Amen. Dipeni 30 more minutes niyagiva I'm nearly done. Full March akasibe 17 mntana siyabona. Sezongena kumvutho ndaba. Marko chapter 16. Ora da sila yalesh. Verse 17. Verse 17. Sengqibile mfethu. Imiqondiso ke eyakulandelana nabo bakholiweyo na. Yes. Egameni lam. Egameni abani? Lakhe. So he's doing it for his name's sake. Uthathe igama kaYesu, so Yesu unyanzeleka aphilise bali igama lakhe lizohlaselwa. Amen. Yebo bilule lefaith. Umxelele vele igama lakho tata ba umncedi lo muntu lelakho nanga udathu utathi mabaso umsebenzi ukubeka izandla owathi ukuphilisa. Jesus. Futhi kwabuza ke yimini inkwenkwe nesifo abantu bathandazela. Besaqala kwimini yethu wathi emfundisi Mshumayeli kutheni baphela bazalwa kunini uthandazela abagulayo kodwa bathi abangcwaba. Hallelujah. Uthi lamjonga. Yathi umsebenzi ukuthandazela owathi ukuphilisa. Uthi ngaqhubeka all of a sudden yakhula igift baqala ukuphila. Hallelujah. So suba discourage nxa benze open A1 okanye sowabiza umuntu oyi-1 angaseqala usathane sokudibana nabantu abadingelayo. Jesus. Ithi iBhayibheli xa bekwala pha vuthulula umhlaba uye kwenye ilali uphinde ushumayele xa bekwala vuthulula ithi sozuzigqibe engakabuyi. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Xa bekude pha esasolo bavulele lapha eminyango but abantu bayalidinga usindiso suziphatha wena. Amen. Yazi uThixo ubalulekile uYesu uyadingeka kule generation. Amen. Ethe xa ngithetha ungabona nge6 nange5 uye nje apha Jesus. anditwe esishono so phansi sivuthulula umzimba wakho ujonge abantu abazokuhola isasa abangatshatanga. Which means bonke badlala ngesono sokulala bengatshatanga bathi bahola ikamkam ngayo. So don't tell me that abantu bamdinga uYesu bamdinga. Amen. Sex before marriage is sin. Jesus. And that thing affects your body. So kutheni ningayipha ishop nibashumayeze bezohola lekamkam uthi yamkela uYesu. Amen. So usena ukuphatheka ithi iBhayibheli uzodibana nelani zikureject gqithi. Amen. Ithi uvuthulula uthuli uthi for abo bantu. Jesus. Ngeke nayifunda la vesi. Amen. Ithi ubhekela iSodoma neGomora for abo bantu babalileyo uzise uYesu uthi vuthulula uhambe ungene endaweni ukuthula kwenkosi bahlala babekwala ugqithe ilula lonto base. Amen. No stress. Amen. You are doing the work for Jesus. Souls. Awuphithisele qobeni souls. Uthi souls. Ifuna imiphefumulo souls. Ubani kanti into oyifumene mahali Yesu. Amen.
Amen. Amen. Asudala lehleli. I'm very aware zokwazi ngqibe. Ngixole bandifike late. Amen. Le time management. Ufike early phana connecta the system. Abaqale lithi bona. Hallelujah. Uqala sebethe ixesha lokushumayela ngo-10. Amen. So nendiyamezela. Nonwabile na? Amen. Uthi ke ngoku kuneempawu ezilandela abakholwayo. Wasibala. Hallelujah. Amen. Now ndithe zonke ezi zinto xa uzijonga zine-limitations. Amen. Then ivesi eqale ngayo uthi kodwa kukhona abakhe ababiziweyo abanekholiki yale nto abanikiweyo ngoku xa bekuphilisa. It's not a prayer of faith. Hallelujah. So ungaphakanga uthi ndiyakwazi ukuzithandazela ngoba idosi onayo ayikuncedanga. So kufanele ukhangele onesipho samoya engcwele ese-healing. So zinayo bengateach uba every time you hate umuntu one-gift uzibulala wena uveze ukumatha. Ngoba ndizoniteacha namhlanje ukuthi ezi zipho yi-manifestation kamoya engcwele. Ngumoya engcwele esikhipha usekhona xa ndiprofetha ndilibiza sisipho sesiprofetho kodwa ukuthi ndim ndingumoya engcwele ndiyaziveza uba ndisaphila. Akhobathi ezi zipho zonke ezoba kuncedeke abantu bami. Nditheke 90% abantu ababizipho i-jealousy, i-10% ignorance. I-ignorance soyinqoba ngoku alaba zwenza kanjani le-jealousy. I-ignorance ukuswela ulwazi kuba esi sipho asizange zovezwa udade ukathi mabaso ndizondibila ndithi inkosi ngicela ukuthi ozomprofetha. Amen. Uthande zaba nisikelelo kanjani kodwa kuba profeta ugcwale indlu. Amen. Uthi xa nicela uba uprofetha usomandla by grace is sufficient. Ngoba izipho awuzosethu ezokunceda abantu. So unyanye mna ndinento yokunceda wena iveze ungaqini. Jesus. The reason ndiliste zonke indlela zokuphilisa uveze bazikhona enzela uzo-understand that there is a higher step. Ngoba uyathi ndiyakwazi ukuthandaza nam but awukwazi ukuphilisa izinyo eli. Hallelujah. So mazi umuntu onikiweyo obiziwe uthi wababiza bayi-12 wabanika bona. Hallelujah. So xa ungena encwadi ye-Acts ubona uthi xa ivela ufike kwindoda udala ihleli by the beautiful gates. Uthi isilva negolide andinayo. Amen. So the teacher sendibili kufanele niyangelahle le ndaba i-serious. Uthi kodwa such as I have. Hallelujah. Uthi ndinento endinayo ndinesipho endinaso. Imali andinayo but ndinesipho. Athi in the name of Jesus rise up and walk. Now uzukujonge akamthandazeli. Amen. Akambeki izandla. Ithi iBhayibhile uyampitha amtsale nje qha. Kodwa qela abantu. Hallelujah. So i-operation ye-gift ayifani ne-operation yakho. Ngoba wena fanele umbeke izandla. But one-gift unesipho le-gift yakho isebenza kanjani. So uzoqhubeka ukuthena engakhe angithandazele. Kanti lo muntu ubusuku bonke bethetha nge-tongues. Xa seyifika most of the people abaphila kwi-crutches apha kum andibabeki izandla. Ndiyabalitsala nje bahambe. Because sisipho. So uba wena uzozala engqondo yasecaweni yakho ke makabeke izandla nguwe ozobeka izandla. Jesus. But lo muntu uthi such as I have awukhuphi into ongenayo akathi yinto endiyirhalelayo uthi andizama ukuthandazela. Hallelujah. Uthi ndiyayazi uba ndinento endayinikwayo. Amen. Rise up and ithi iBhayibhile amqale amadolo aqini. Hallelujah. Somebody zothi amen. Amen. So I'll take 15 minutes but ndithathe about what are these gifts. The West Bar ayikho nto zonxelele ngqondo West Bar. But mine-benefit uba ndihamba nomuntu o-operator kwi-gift. Amen. So andifundanga esikolweni into endabone bephile ongixelele. Hallelujah. Khumbula ndingekho nasecaweni sisaqala eni ufuna uphethe kulamehlo ofisi ndimi nkosi yaseyathathe ngotshati uzutatakhe uthi ndithandazele ndambeka nje isandla kanje abuya mina engixela ukuthi kwabizi crutches yaforty abantu abathithe abamuthi sebaphilisile ngawo. So nine-benefit uba nititshwa nge-gift e-operatayo phambi kwakho. Amen. What are spiritual gifts? Because now usititshile ndithi uba Jehovah Rapha is the healer. Ne? Wasititsha izigulo 3 ways. Singena ngesono ukuthatha umzimba
nangoSathane olwabantu. Akwathi kodwa lamandla esinawo zabazalwane abazuphisa bayintuni. So asina excuse bayo umdala ngokuphila. Amen. Aniteach ba usomandla normally ebantwini abasinsiweyo uyakwazi ukusebenzisa ebantwini bonke aniveze lesibhalo bakhona ikumkana ethi ngogqirha eyamthenga usomandla sofana umazi usomandla ukhona nabogqirha. Amen. Xelele ba njengoba usinsile umoya engcwele unegunya lokuba usenze ukholo believe for faith and uzophila udinga entweni. But xa ukholo lakho lungekho yazi ba ungaya bomsana losisiweyo belisandla ufuna ukusindisa ukuphila. But ngathi xa sifika zonke lezo zinto yazi bakhona abantu ababisiweyo emzimbeni kaKristu abaphile kuthiwa sisipho nawo sisipho ke ngoku. So there's healing but lona une-gift of healing. Amen. Which is a manifestation. Amen. Whether you receive healing through a prayer of faith, through the laying of hands, but kukhona abantu abane-gift Jesus. of healing. Lubizo lwabo uba abebeka izandla bekhomba besithini bayaphilisa. Amen. Ayikho yi-1 zi-9 sifocusa kwi-gift of healing namhlanje. Sizolititsha ngale ndikhawuleze ndimtitsha ngoba izolahleka xa ndimtitsha. Nolwabini. Amen. Phila mfundi wami. Sikhawuleze sesivale. Sase ku 1 Corinthians ukhawuleze chapter 12 verse 7 to 11. Ufuna ufunde slow. Zibane ndiphakamisa ke ngiyakhubeli. Ufuna ukutitsha something. Amen. Ivesi yokuqhubela isikhila asiqhubeli. Khawuleza mntana. Verse 11. Aya ndiyesaya. Zonke ke ezo zinto Bambelani mama iyathetha. Uthetha nge-gifts. Uthi zonke i-gift xa uzibona emzimbeni kaKristu. Thela wena usisi angasathi nabantu abasafuna umkelo yethu. Abantu abasizwe mhla wayifika umoya engcwele. Azawunika i-tongues kuphela. Mase phethe isipho endizokutitsha ke lokho esiveki. Amen. Kodwa uthi zonke ezi zinto zi-manifestation of the Spirit. Amen. Ungayenzi mistake xa ucaphukela bakhusela unxiba ijini wangicaphukela ubuso bami ndifuna umntu waseNigeria uthuke isipho uzodibana nengxaki ngoba ithi iBhayibhile awungobakhusele ukukhilwa kwamoya engcwele. So kuyi-danger uhamba usithi prophet is fake ngoba you are speaking directly to the gift which is a manifestation of the Spirit. Hallelujah. So umuntu ungathe xa umcaphukela udibanise nento zathina thuka umuntu ubakhusela iyabhora but uyeke isiprofethi ngoba kuthiwa zonke ezi zinto ukukhilwa kwamoya engcwele emzimbeni kaKristu. Hallelujah. zonke ke ezo zinto zisetyenzwa kwangalowo moya mnye. Not izimbalwa zonke, but the manifestation of the Spirit is given to every man for the profit of all. So in teaching has stress. Umabela elowo ngokwakhe njengoko athandayo. So verse 7 and verse 8. First and slow so babini. Verse 8. And he said clearly ngoba zonke gifts. Tell gifts of the Spirit now. And the ukukhilwa kwamoya engcwele. I-confirmation yamoya engcwele kuba ukhona kwakusela. Asemshumayele isipho siveza ba nawo kulo moya engcwele. Andithi then uzochaza athi it's for the profit of all. So akathethi ngesipho se-healing kuphela, uthetha ngazo zoyi-9. Uthi zonke ke wena osindisiweyo ziqale emzimbeni wami. But awubone sisipho sizokunceda. Asisuki kuSathane sizokunceda. Amen. Akubangene ngokuda. Athi komnye umzalwane. Verse 8. For one is given the word of wisdom zophakamisa manje. Thetha. Kuba omnye okunene. Sisipho ke sini zophakamisa wena manje. Amen. Kuba omnye okunene uphiwa ngaye umoya ilizwi lokulunga. Kubani ophayo bazalwane? Kumoya engcwele. Amen. Kodwa kusiprofethi osinikweyo. Unikwa i-word of wisdom sisipho sakho nje uthixwa senjani phakathi. So lo mama uphiwe i-word of wisdom kodwa lapha ecaweni. Komnye unikwe ntoni? Kodwa ke omnye Akasathethi ngomama ke ngoku. Thetha ngelinye ikhono lapha ecaweni. Amen. Is given the word of knowledge. Fundi. kodwa ke omnye ilizwi lokwazi
phakama uba uthi ungaprofethanga bona vision wazi ba lona behleli phansi komthi. Amen. Philip usenza ntoni phansi komthi? The word of knowledge ukubonile usenza ntoni? Ukubonile uplan business ungaqhubeki around wazi kanjani kumoya ukuphila esosini. Kodwa lona unesipho naye. But bayisipho sakhe akasazi basisebenza kanjani uzohalela esalon. Bahambe sazi amagama abantu wazi bakwenzeke ntoni asilibane esakhe isipho. Oyelo wes amonyanye lona ngenkabe lesipho ngoba ingibonela kamnika kanti iBhayibheli kuthiwa yena uniki wisdom lona uniki word of knowledge babini ngizawuvesa landelayo Wumi ke uphiwa ukholo. yabona ke this one if ufana teacher the same way ngiveza healing siyazi emakholweni normally nokholo sifumana measure of faith. Lwazi wena uma mele iBhayibheli bathi iBhayibheli ithi khona ukholo wengolo different oluyi gift. Amen. So uthi ndinokholo nawo fanumasi bayona umuntu noma ngidawuni kangakanani une faith endenyusayo. Amen. Kanthetha nalomama noma ngithetha ntoni ndiphuma ndimotivated sisipho sophakama my daughter stand up. Awusenguye ke lo mama awusenguye lo mama kulomntwana omncinci kodwa kuthiwa yena unokholo. Amen. Ningamdawutha nokuthixo lisindisiwe yena uzoma but akuba ufunda iBhayibheli awukuthandaza ngethanga ukholwe nyongo uthandaza ngethanga Window 7 the most holy faith but all look different sisipho one that I pray and you different. Amen. Ngoba into abalwa ngayo abantu mama ephela Tom umfundisi wade wafuka unkosikazi wakhe esenasuye wagqirha nanzi uthandazelwa ngicina yathandaza wafa engena faith wathatha omnye unkosikazi wathi sogula yena wasiwa kwagqirha. Amen. Ngoba ipride lula zothi nami ndiyakwazi ukuthandaza uyesoywana ndiyidinga ndiye kule man of God engubakhusele nami ndiyayibona amaphupho hey akuyo level eyi-one. Amen. So nokholo uyakwazi ba nokholo but uthome abantu abaphiwe isipho. Amen. Abona kholo umoya engcwele esivese. Amen. Hallelujah. Amen. So unokholo lo mfundi. Omnye ke izibabalo Zinayo. Now xa kufika kulo healing yayitshintsha language phaka. Amen. Uthiwa zii-gifts of healing. Thetha ndichaza andizowesixesha. I-healing i-gift mna endiyilisayo but wena owamkela i-healing kuwe i-gift naku ngoba uyisebenzelanga uyiphiwe nguyesu. So kuba zii-gifts of healing but ayithanga ithi kubo bonke ngaze konke nditshoyo. Amen. Kuthiwa komnye. So unomfundisi wafika awigcwele une-gift ye-worship. Amen. Ngenxa usuka e-Spirit of Christ ulindele i-prophecy njengoba bakhusela akaboni kwanto akava kwanto but xa icula worshipper kugcwala ibandla. Amen. Uyezulwini sisipho sakhe basebakhona i-understand yo lonto ufuna i-gift enga-operating emntwini engenayo but ubona isize yebandla. Nabantu baphiwe i-wisdom from God. Every time I shine near 5 points of this 10 points, wise. But out of power gift, but the wisdom is a gift. Amen. The prophet, the word of knowledge, I compare the word of wisdom. Take on that castle again. To how honor and Albaniso Yasna and Basaran. The carpenter, the Tatajuku, Ilwense, and the Kube, the Tafidek. Hallelujah. Ungathi na ufuna icarpenter yahaleleka bazalwane awubona gift imacho uyahalela bathi uthi usaqhubeka ubona lo muntu owakhe ifurniture kakuhle uma ndiyahalela nami ugqithe ekitchen ufike ome thetha i-natural gifts onathi zamoya engcwele Amen. eyisebenzile igift yakhe yokupheka abathi thanda ukubukela master chef phandlini i-professionals ayidecorate le salad mali bengathi work of art uhalela ayo ndiyahalela nami. Hallelujah. Kwenzeke ntoni asifane ezi-gift but they put in time to polish their gifts. Uthi sajongela ekhapeni ujongela lona uhambe kubone uNtokozo Mbambo eworshipper ngoba yondihalela ucula nawe uyakwazi ucula but ayifani ngoba yakhe igift uyipolishile. Amen. So zonke i-gifts zamoya zoyi-9 zinhle and they are so powerful. Amen. Ndidweke wathi etafuleni esihleli wathi sana ezumsekelo uyilento eyinini. Blessed be your name.
uthi akawunika nje balisa ke nge-man of God but uzumsekele akawunike nje isipho sokuba abantwana bazale abantwana onkosikazi Amen. ungabikho kwanto enesebenza umoya ongcwele abikho prophets abikho word of wisdom abikho faith abikho ntoni but wena xa uthandazela abantu abafuna umntwana betshatile babantwana uthi kodwa ndibone ibandla ligcwala uthi ndandibone ibandla ligcwala ngenxa baluntu ipolishile lento yakhe bayazazi uba ndithunywe abantu abatshatileyo so ndizamtsho ipoint yam there is no need yale 90% enomona khangela into nayo wena uyipolishe so isipho esithetha kahle ahlala phansi abantu abamzininzi ubeke ufike ugqibele ngathi ubone ufike ifake egqibeleni sizogqitha kwesinye next week yavesi 11 ithi ke zonke ziyi9 working of miracles ne-tongues khona ezisign bekhona ezigift uthi ke zonke izinto zisetyenzwa ngumoya ongcwele agqibe athi bantu abamdimameleni balekile kuye umoya ongcwele okhethayo ukunika bani isipho sami awuzikhetheli njengoba uhlala phansi umoya ongcwele mandincede utata wenu ukuthanda so much uzokunika igift ongayidelela xa ungamazi unothando uDaniel wafasta abazalwane i10 days waphiwa igift ndakazi nasi 21 days waqala 10 days wathi test me for 10 days waphiwa igift yokuinterpreta amaphupho for 3 years bangabikho kwamntu odinga ukinterpreta amaphupho hayi ngathi ayibhadlala le gift ebona bakhusele beshumane beqhaza athi mfuna ufana bakhusele but uYehova uthe uthandazeni kwakhe awumbi gift yokuinterpreta amaphupho discerning kind of discernment discerning spirits kanti 3 years later kwi-destiny kaDaniel uyodibana nenkosi ekhohlakeleyo lokukhangeza ezothi itshuke ndiphuphileyo so xa ungamazi wengcwele uzoyinyasha uthi ayibhadlangi word of wisdom obulumko obantoni kanti uyakwazi kobakho ubomi awuzushumayela epulpit but uzodinga uba ungene kwikhampani uze ne-word of wisdom. So my job is not to make you desire other gifts but to make you discover your gift uyipolishe ngoba ndiyayazi izonceda wena ngoba ubomi obuphila yami inceda mna ngoku. Glory to Jesus. Amen. Athi ndoda ndiphuphe ntoni wathi Daniel aha dala ndilindile lemini bayasoma akhipha izinto ukuphila isipho wamkhe wabuye wathi ubona isithathu. Amen. Ngenxa yegift wapromote wenziwa i-prime minister eBabylon. Amen. Ithi iBhayibhile your gift will make room for you amongst great people. Ungasonyanya isipho sakho uthi esakathi akathi a gift uthi your gift izokuvulela indawo amongst izokwenza ungene uhlale notata mama. Amen. So awufuna indawo nabantu abakhulu dibana lesipho sakho. Ungaqhathi abantu abangayihlula phakathi bonke bathi hayi khangela iziqhamo zamoya uzicaphukele igifts mandimthiche ngegifts ngoba funda la verse 11 ndincede ngoba umoya ongcwele uyi-1. Amen. Lo akunika iziqhamo which is a holy character uyikunika igift which is the power. Ungaba nomoya omnandi ube soft babulisa uvove but idemon idlale ngabusulu ukudumisene ngayibedilule ngoba unamandla. So uncedwa ne-character kuphela but uyakwazi noba ne-gift ubolile. Yes, okay, the gift yakho. So you need both the fruit and the gift. Ayithi yenyanya eyi-1 hayi andifuni abantu abane-gift ndifuna ifruit kuphela. Umoya ongaphi uyi-1 so mehlukanisa uyi-1 xa ifika kuwe uveze iqhamba ukuphi isipho. Amen. And eso sipho sizokuvulela indawo phakathi kwabantu abakhulu. Hallelujah. Your promotion is in you understanding igift onayo. Ubona umuntu odlala ibhola ba ayitekele bona uyakwazi ukutheka kathathu ayitheka yithi uthi uyambona lo muntu ufumana 100 million euros akaphilisi mntu akamotivate mntu akahlanguli mntu akatyisa ikedama ukhaba ibhola. Kodwa ubambe iprinciple yamoya uba isipho sakho xa usipolishiye sokutyisa. Abafuna undiva abantu basesikisi Hallelujah. esakho si relevant ubomi uzobuphila
Amen. So xa ndibona ndiliqhashi linevoice enje ngoba ndingumshumayeli. Kanti izinto yamkela uYesu Kristu. That's why ndiyekho timid. Ndidibizele Amen. ifire. Amen. So yonke into yam, indlela endiyo, indlela umzimba wam oyiyo, indlela endimde ngayo ilungele le nto endiyenzayo ngoku. Amen. So sizonyanya isijuke ukuthi hayi ndasisidudla ndamnyama. We will be perfect for that destiny uThixo akusathini. Amen. If awutshintsha nje lento encinci abazubhaqa abantu bakho bakulindeleyo. Amen. Bazothi strange. Jesus. Kanti xa uhamba ungubakhusele bazothi nanku lo mXhosa. Udala sebabona abaXhosa but nanku ase-Eastern Cape esikufunayo apha kuthi. Amen. There's a place called there for all of us. But ifana ube real, ube nguwe uThixo. Bazokwazi abantu bakho. Lefanele ndithi uma koncenga abantu. Xa ifuna ukushiya, bye. Hallelujah. Hayi ngayimameli into omxela yona, akunguyo wakho. Uthi uYesu ugqitha. Hallelujah. Imentality yeslavery eonyasha okanye andamane into enhle. But wena owenza into enhle sokuphathwa yiresponse yabantu. Jesus. Fanele ube mature kwamoya uzazi xa ndishumayela uYesu ilungile. Noba ngawudelela enuka intsango ekuphakamela awugqithe phaa esitratweni suzisole ube lusizi. Ngoba unengqondo yazi uba ilungile le ndiyenzayo ayibhadlanga. Hallelujah. Ngoni neproblem uba nifuna ukuqhatyelwa yonke awuzuqhatyelwa uYesu bamfake emnqamlezweni. Wena continue doing good. Uba le nto yenza uze caweni kulungile yize caweni bazohlala phaa nesisu sabo benuka phayana belele ebhedini. Hallelujah. Amen. Prophecy. Ngoni intombazane lele emqashweni phambi ngombongo ayihlambanga semana. Hayi uvele caweni awuvele usisendiyagodola na awunangqondo. Jesus. Uhleli noYesu uthixo ngegift yakho uzohlalela noPetruline ongazi kwanto ozohamba uyosela isavana nehafu amazwi. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Nditsho wothanda. Hey ndimdala. Ndintsolo ndimdala. Hayi ndimdala. Hallelujah. Inkosi yanginceda ndiphixwe eqineni. Jesus. Why mama? Ndinakwada uzobona sashumayela. Hallelujah. Unganjola ebusuku ngiyashiba uzobona sashumayela next day. Ngidaliwe kanjalo andinaba stress. Ungathi uyosela ndoshumayela igqibile message ambulale uhambe ungabuyi next week because I understand that what I am doing is good. In Amen. fact, it's not just good, it's good for you. Nobody ungayidelela kodwa iluncedo kuwe. Hallelujah. So when are you persuaded about Jesus? Ngoba xa ungamazi uYesu kuluncedo uzofuna ukumpontshwa ndini every day bangocela abantu ngoYesu. Hallelujah. Kodwa ucela uhlangana naye. Amen. Ngicela ukwazi Yesu enze manje ebantwini ndibe nale fire kaTata. Ndingasisoncenga kathi ngimsisi. Ungathi kube bakwenzela ifavor. Ngiye ndibone xa nimema abantu ndibaxelele ubamemile la ndizobanceda. Hallelujah. Ndimprofete futhi ahambe. Ngoba mna ndizomnceda andincenga i-attendance yakhe nguwonce i-attendance. Ngoba mna I know my calling Amen. is to help the believers. Hallelujah. Through sound teaching, through the power of the Spirit. Amen. Amen. So when you go back home, ukhona umuntu ekuhleka ngento elungileyo. Mhlawumbe ba grow up. Into esenziwa e-high school andifunele i-team. Ejobe Centurion, i-team manner, sabe. Wayithi umuntu ayifumene i-award ye-academics. Bahleke wakaka ubizwa asebuthola belungu ugcwele umuntu bahleka abantwana. Baxa sibajonga ngebreak bayaphuma ezitoilet and half of them baba pregnant abanye baye jail. Kodwa ungathi babona ba right behleka aba baclever banconyana ngeassembly. So ubomi busenjalo ukutshintshanisa iminyaka yodibana nentombazane endala but ikuhleke usenze belungileyo. Amen. Udibane nomama efanele uyancoba uyasebenza ayidelele wena ubeka ngoba wenzela uYesu. iBhayibheli uYehova uthembekile. Hallelujah. Uthi akona into oyenzela yena ehamba ibeze akadli mandla ndoda. Uthe ivesi asilandelanga nsomiza kuqinga. Amen. Sabe baxele bandishumayela nje andiphathwanga akho nsomi endibaliseleyo uYesu wamanya. So when next time we was open air yiya ugcwele uYesu. Amen. How do you see? They are not better off. They are going to hell.
Tell them about Jesus. Amen. I don't know about the answer. Amen. And when the Lord blessed me, I was well off. Someone when school I take a uniform. This is a grocery. Now I pay for it and then I yes, but I guess I say pizza. This is grocery families. Usitombo to ya mnyasha pakujongele phansi. Kodwa umthengele o10 kgs. But I'll bet you ngoba umkhumbulo 10 kgs. Ngoba umuntu unento ephakama. Awazi ubona xa senakho ndishumayezayo indlu yakho kukhona okodwa manje ngibhe awuyazi ukuliwa ubomu. Jesus. Bayikhumbule ezo 5 kgs ze-oil ngoku. Iqele inyanga yobabuza bayikhumbule. But exesha linikwayo umuntu wayengathi utheni xa engathi iswa umasipala kanti ndandiyenze kodwa nyanga. And I pray over ivusa lonke iqale phansi emandleni. Kisa abantwana isuku yecawe yakhumbula. Amen. Abantwana abaninzi isonke. That's good. But wayengekho umuntu ophakama athi indlela into. Amen. Ngoba inqonwa in the black community kwenhle. Amen. Unqonwa abantu abathwathulayo baphandle nawe uthi usenze ungathi ubalulekile xa uqumbile ecaweni ayikho loo nto manje. Basuzile ngibakhele present yonwaba. Otherwise ungazi. Suza apha ube ngathi wena you are the special one ecaweni ofana kancane ngokuthi Hallelujah. no. We are here to worship Jesus. Amen. So number one, the gift of the Spirit, they are good. Abantu abanomona bazothi ingazilandeli gifts banomona. Isipho samoya ongcwele silungile and it's perfect. Abanye ignorance. Was kanjani tata? By humility, allow me to tell you. James chapter 1 verse 17, every good and perfect gift comes from above, the Father of heaven and earth. What is the positive? The good and perfect. Only you are so but isipho, it's good and perfect. Amen. Verse 17. Yes. Sonke isipho esilungileyo. I've ministered a faith mission since over 50 people. I've ministered in the traditional churches, but I was my crashes in the grace alone. Now they will teach what I try to song whether you are prophet, whether you will of wisdom, whether healing. Uba says someone when it Bible is silungi was yanjani because the face. Sonke isipho esilungileyo. Sivela phi? Naso sonke isipho esigqibeleleyo. Sesaphezulu. Sihla sivela kuye uyise wezikhanyiso. So the gift of healing is good. The gift of prophecy, it's good. It comes from the Father for my benefit. Yeah? So number one, izipho ezilungile. Ithi iBhayibheli zikhale. Uthi ukhale prophet, iBhayibheli yakho etsholona. Usikelele tata uhambe noYesu. Na next week tata sokulindela. So khanye ufuna uthetha nawe ndikhona na next week ngizoba lapha. Wawulozukele mina kwanala dlamini. Tata unala. Kwanala. Ngiyakuthanda tata unala ubuye next week sincokole kamnandi. Ngikwazi qala ngiye ndafikela kwendikwazi. Ndikushumayele kamnandi. Ivakele ngithetha namhlanje. Ucela uncedo kuwe. Ufuna uncedo? Omnye wemothers kahambe mama uthethe naye uzondibalisela sothandaza tata. Nkosi usikelele. Thakani mntaka. Eyesibini into ofanele uyazi ngegifts. Wonke umuntu osindisiweyo unegift yakhe. Amen. Beniyazi loo nto? Wonke umuntu osindisiweyo unantoni? Uhleli apho unesipho onaso. Amen. First Peter chapter 4 verse 10. Each of you should use whatever gift you received to serve others as stewards of God's grace. Isipho yinto osebenza umkhonza ngaso uThixo. Unceda abazalwane ngaso, indlela okhonza uThixo ngaso isipho sakho. Amen. And iBhayibheli unaso. Abanye bethu bazobuzwa esukwini, bawenza ntoni ngesipho sakho? Amen. Uthi beningasazi wasikhona ukuthi nisipho uprofeta, healing kuphela kanti ngithe izecaweni zotithwa ziyi9. Amen.
teach by the word of wisdom by the grace of God. Teach word of knowledge. Enzele uzozazi bunatoni ugqiba uyosebenza ngazo uzobuzwa ngazo ezulwini. Owenze ntoni emhlabeni ngesipho endinike sona. Amen. Bazalwane ndiyazi bakudala nifike niziqhubele izandla ninyamezele. Aninamadingo nikhathele nje phansi. Ninyamezele nifike kanje. I understand. Qhubeleyo. So nesipho ukhethi moyo ngoba sesipha uniyasona ukhethi andiyasona awukwazi ukuzikhethela uyazikhethela moyo ngomuntu but it doesn't know ba unaso isipho. Each gift each person should receive. Akamfundi 1 Peter chapter 4 verse 10 then please never just 10 more minutes check something. Mamdini khawuleza mama. Yithini elowo njengoko wasamkelayo Yithi ngowo. Awufumani moyo ngcwele mina ndithi. Yeah. Uthi yithini leyo? njengoko wasamkelayo isipho sokubabalwa. So isipho lubabantu. Awuyonto ubhuste. That's why there's no need to be jealous. There's nothing I did to deserve isipho naso. Now there's nothing you did to deserve. Size ngobabantu. Suba nomona emntwini osesipolishile. Maybe when I was one usebenza ngamaplanga njengoba itafile yami. Zakhele pha. Ezumsekela pulpit lazibethelelele. Yanqaqala ngoba lafumana ithuba nabantu ababhalile. Ezumsekela it's a natural gift. Pastor Zem has designer, has editor, isipho sasenyameni. Now, ubudengo benomona emntwini oyipolishayo into yakhe. Ungaqala ngesaqala ngayo ngasihlelo sasizenza. We continued doing the posters, doing this. Then furniture zini. Sisankatshela but siyasebenza. Ndiyela hlelo ntata undibethelele yakhe. Inhle futhi. Amen. Because isipho singena simbewu ekusipolish. But uzothi wena ungenayo into osebenza ngamaplanga, unento yokupheka ekitchen. Usithi fake into yamaplanga. No. Umoya ngcwele nguye odistributayo asifani. Sufuna kufane nawo ba endinayo izonceda wena. Onayo izonceda mina. But all the 9 gifts are for the church. Amen. For the church, sutayiko, suparamuti nami yathandaza baphile. Where's your prayer of faith? But lamfundisi une healing gift. Iyabuye bathuma abantu. Awukekile udala bathandazela. Qothisile bakho sena. Ngikubona udala sakhula ndokuthokhola abantu abaphiwe igrace yegiving. Amen. Toqedisi wena umfundisi uyanikelisa. Sesepho sakhe. Amen. I'm trying to preach that's how people proud. Know that there are people that the Holy Spirit has given gifts. As I failed in that, Tidamas were good at and appeal with Greece. Amen. I think I even learned to go at. I also saw so Pagamel who fell the camera. Move that face in so better. Who are children as a cocktail old time. How we are not, as I know that's when I don't. But I love what I do. And I pray. I really pray. When you call me, so see images, I pray. Sometimes when I was 4 days in China, my man at that Tandas, oh, it's night again. That I voice not the same. Now we are parents and I'm dancing. Oh, Jesus. That's why you need love to be a pastor. Amen. Ungathi umuntu edimali yokuhayika azokuqumbela kodwa uthi bacela imali yokuhayika. Amen. Abantu abasomabhombisa every Sunday ba-right banemali ayi-10 ba-discipline ba-right. But xa ufika imali yokuhayika ba-proud abafuna ukuthi tata asinamali yokuhayika. Xa bafonela nisendlini hayi sisathwatshuze kumnyameni. Ayigwazwa okanye ndibile ke ndibiza uJesus. Family, we are here to help each other. Phakama. Amen. Ngafela ngihlulayo sizothandaza 2 seconds be-writing. Amen. Athi ngayifuna ulwa wedwa ikhuthu. Nimngcwabile ubhutana? So uyakwazi ukundililela kodwa akwazi ukuthi usaphila. Belilo.
esithi uyaphela kugcwele abantu endlini yaguqela thandaza kodwa wozela namhlanje ecaweni uyagodola akangcwatshwanga but mina ndithandazisa nomntu nosomandla akafani endidlala ngathi bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Wow. God is good. Phakamani sithandazeni. So ivesi yokugqibela is that moyo ngizwe yakhetha ukunika abantu isipho sakhe. So ke isipho senkosi tsana sisondezeni. My prayer for you is that if you are sick, may you be healed. Uba bakhona abantu abafuna ukuthandazelwa namhlanje. Ijimani izalapha ntalondini izobathandazela. Senze uthatha mabazo namhlanje ngiyathuma naphaya ngithuma umuntu sondelani izobeka izandla babeka izandla kanti negama lika Yesu. Akufuna umsebenzi noma ufuna ntoni. Yes, Lord. Zaba yamasanta. Yes, Lord. Believe you have received healing. The healing is many peace, with family, joy. I'm so happy that I hope I'm protected. In the mighty name of Jesus, Jesus' mighty name. Father, also I pray in the mighty name of Jesus. Get Father, I pray in the mighty name of Jesus. Menteri kababarabashada, menteri barakababarabashada, zebarabarababarabashada. Those who are online, thank you for joining us. May the Lord bless you. May the Lord touch you. May the Lord favor you. In the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, it shows that he wants to protect us. Father, I pray in the mighty name of Jesus.